pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Oras di Radyo Tiradpas. Pentepen Channel 13 Abdan 3 minutos kalpasan ti oras ng alas 6. Tamalem ti Martes Pizza 16 ti mabilang iti bulan ti Hunyo taon 2026. Kasi ti segod papagayam ila magkadwa tayo ti Master Control ni Engineer Ruel Laranang hasta butun ti TV side TPN Channel 13 ni Ma'am Jen Rafael. Umay manin nagpalay lang kinagampayag iti lawang at ang atang sumanglad iti malaydayaw apagtengan nyo. Babaan iti daytoy a programa na paulwan sa miwingayog kindandanay ti Ilocania. At iagserbe winagpay kada kayo Manong Lito, Alcantara, iso ti sidadan namang Kevin, kinmang pasangbay, kada sinurat yu abon ti dandaniw, anak ay palaunan ti mensahe, kada ti patigyo iti biyag. Hinggas tamutin dagiti papagayam yung unayat, at tumartarabay ti daytoy a programa. Mabalin mo ni daw ninyo, dagita kuminyo ti live Facebook, ti DZTP Radyo Tiradpas, babaon iti daytoy a programa sa miwingayog kindandanay ti Ilocania. Kita tingarod ti panglukat, umuna sunata, amay ruknoy kada kay amin na pada-pada. Kasano apat yan ka nga ay ayaten na no di mo mer iparig na ken ipakita nga ay ayaten na umanay kadiken ka tanalanay ngay kikita umanay kadiken kan isem mo kaniyak kaspan nang iparik na lupot nung agay ayat ka lulukang tapusong agunaw kawawan nuawayon ka mangipeksa ipakita iparikunaw tapnon patsyan ka nupaspasi langay selyas inikigma panagdatoy mo kaya japat kien anapod no kaayat sa tulapat kien no sa wem mapagpagyan na kasano apat yan ka nga ay ayaten na no di mo mer iparik na ken ipakita nga ay
nalanay ngay kikita umanay kadiken kang iisem mo kanya kas panang iparik na no puno nga gay ayat ka lulukang tapusong agumaw gawawa no agwain ka mangipeksa ipakitang iparik ng tapnon patyan ka no paspasi lang ensenyas inikidma panagdaton mo kanya jak patyen anapod nung taayat sa tula patyen no sa wem mapatpatyan na no pod nung agay ayat ka lulukang tapusong agumaw gawawa no agbalin ka manipeksa ipakitang iparik ng tapnon patyen ka no paspasi lang ensenyas inkidma panagdaton mo kanya. Kadyan sa 10 minutos, alpasan ti oras nga lasay. Yung sakbay na papagaya, pinagibasa, ti bunig ti dandani, kastamuten, dagiti kablaw yung kinkominyo, ti live Facebook, ti kablawan tayo muna iti papagayam tayo ngunayat, at tumartarabay ti dahito ya programa. Ita Western Pangasinan, kastamot ta probinsya ti La Union, Benguet Mountain Province, Abra, Ilocos Norte, Ken, Ilocos Ora, Pangrunani ti Sudad ti Candon, ngayan ti Radyo ti Radpas. Ken tumabutan ti daytoy a programa sa Miwingayo, ken dandani ti Lucanja. Dagiti kayat na mga irwarte installment na motorsiklo, at to yun ti Royce Grove Dom Philip Marketing Corporation. Manipod Kandum Branch na Bantay, Santo Domingo, Ilocos Ken Abra. Ken ti amin na sangana, Manipod Region 1, Ningana, Region 5. Ijaya na kayo tinaparta ka proseso, ken di kalidad branded na motorsiklo. Honda, Yamaha, ken Suzuki. Anya pa itururay nyo gagayam. May kayo nag-apply, tulungan kayo ang makaiwarti kap ni kanyo ang motorsiklo. Dagiti mo to anan plano mangirwarti ti motor na nudata mamuyo kayat na ti agkamotora kuyogin nyo lang o may to opisina kay Royce Grove Dom Philip Marketing Corporation. Tadati agur uray 1,000 pesos agon ko nati tunggal adda makuyog na customer. No dati sa Lutsudio tumawag, tidak ito yung cellphone number 0927-695299. Minno kumuntak ti Via Messenger dito Alcantara. Mabalin mo ta bumisita kayo ko dagiti nadakama ta branch office ti Royce Grove Dom Philip Marketing Corporation Masarakan ti Barangay San Juan National Highway, Candon City, Amyanan, Tilanbang. Sa pulin nyo, Tinagan, Lito, Alcantara, Sales Manager. Ninoy bagayo nangagyo, Tiradyo, Tiradpas. Karagiti madanunan nyo, agkakapintas kinaisum, ababalasang to opisina, ti Royce Grove Dom Philip Marketing Corporation. Tapnoy sigila maalay umutlang de 1,000 pesos nung kailwarti motorsiklo di customer.
Free helmet, lifetime free service, 3 years LTO registration, city requirements to valid ID, ken may salang ako mikara. Don Philip Marketing Tagur Uray kada kayo. Dagiti mo't nakabaya don ti motor sikluda, in kaya lanin dagiti original ORCR ti motoryo, sa opisina ti Don Philip Marketing Corporation, Kandun Branch, Kandun City. Hasta mo talaga saan pa'y anakaala ti plaka ti motorsikluda manipod kawon 2017 agpababa 2014 in kaya lanon kuno iklim sa dia opisina sa LTO District, Kandun City. Itugot yung lang nagitay. Xerox copy to original ORCR ti motoryo agraman valid ID. Napapakayam, naimbag nga oras kin kanituyo, kida ito'y nagmalmalam nga nag-awan todo na. Medyo dabasit arbis na. Kita tingarod ti pambalagip manipod master control. Isugamit natin ang programa na nag-request President Bongbong Marcos na amin ang pamilya na mawawag ng financial assistance. So, napalunod, ipapresa ako with the leadership of House Speaker Martin Romualdez na inigilan ng program ng AKA. So, natin AKA ako ay sa kabalbalo ng programa ng DSWD at dito'y ako at dito'y sa bali na mabalik na makaawa ng financial assistance. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip-Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Kandun City. Indeed, hosting this event is an honor, 'Honor, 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 '
And this is the best opportunity for Candon City to express our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children. At Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997. Addan sa 28 minutos, kalpasan ti oras nga lasay. Sa kablawan tayo na pagayam, Edwin Sullivan, Rick Rivera ni Michael Katabay, Domingo Carolino Bonifacio Pilong Divina Jr., Henry Bain, Silong Philip Marketing Corporation, Alaminos City, Pangasinan. Hasta mutin ka na pagayam, sila ni Romero, RJ Romero, ni Teresa Romero, John Joseph Romero, Salvador Romero, Fidelina Romero, Martes Romero, Ken Fernando Romero, di Barangay San Miguel, Burgos, Pangasinan. Hasta ken Mark Anthony Gratuito, di Villarica, Candon City, Efren Di Castro Jr., Efren Di Castro Sr. di Barangay Magani, Obog, Candon City. Maglawan tayo mo ni Rosalind Garriga, Reynalyn Garcia ni Roma Mitoquero, Edmund Gamata ti Banoyuyo, Ilocosor. Ikastango kinadila Rivera, ti Green Valley, Baguio City, ti Julian Navarro, George Ramirez ni Juan Ortiga Ramirez, Jen Garcia ti Ortiga, San Fernando City, La Union. Astamo kin Malua Baya, Candon City, Magda Ileo Tapato San Esteban, Ilocosauran, Eric Tiada, Kinarayan, Narbacan, Ilocosauran, Ken Felix Ramos, Ilaw Ingon, Santo Domingo, Ilocosauran, Kablaw Dahil Pingunagapo, Ken Carlito Estrangero, Ken Barangay Sabangan, Santiago, Ilocosauran. Kablawan tayo mo ni Delia Kidangen, Leo Kidangen, Ricarda Calagis, Roslyn Calagis, Ronaldin Dongpain, Yarin Benito, Sariwan Salcido, Ilocosauran. Hasta mutin ka Mr. and Mrs. Marcia Armila Olbinado and family, Mr. and Miss Edgar Gloria Olbinado and family, Mr. and Miss Rogelio Nora Castro and family, hasta mutin Johnny Olbinado, Guillermo Olbinado, Catalino Olbinado, Fred Olbinado, Roger Olbinado, Teddy Olbinado, kin Edwin Olbinado, hasta pa kin Pedro Orpiano, Rodi Biay, Lobi Castro, Lobina Castro, kin amin na pamilya Olbinado, Orpiano Ordinado, kin Barangay Patpata, Balawan, La Union. Kablawan tayo mo ni Ediboy Lubindino, Emily Lubindino, Nelson Lubindino, Angel Lubindino, Turilio Ligaspi, Barangay Gilong Dalawa, Alilom, Ilocosor. Hasta kin Dionisio Danay, Larita Ragos, Barangay Alautit, Baknutan, La Union, Mr. Renato Mirna Pascua Ortega, Baknutan, La Union. Hasta kin Agosto Ligaspi, Juanito Alcantara, Barangay Talyaun, Tagudin, Ilocosor. Naglawan tayo pa ni Barangay Captain Alfredo Cawis, Barangay Kagawa, JJ Coeco, Jofre Cadorna, Minda Palo, John Byron, Emberhelio Ambabag, Barangay Banukal, Liglida, Ilocosor. Ikastamutin king Glory Gayaw, Emily Tumopiat, Anabel Tamayo, Marilyn Antolin, king Herminia Ramos, kay Barangay Carletong,
Ilocos, Ilocos. Kadlawan tayo mo ni Barangay Kagawad, Mr. and Mrs. Nelson Mila Gagarin, Rita Pascual Tricio Valdez, Mila Valdez, Marilyn Pariñas, Perlinta Kodjamat, Juan Kodjamat, Barangay Alangigan, Sikin, Kandun City. Pastaw ting Greg Lawagan, Manuel Kidao, Gana Kidao, di Barangay Babayuan, Santa Cruz, Ilocos. Pastaw ting Ben Saludo, Agit Saludo, Nixon Dakwasi, Domingo Manzano, di Barangay Amaraw, Santa Cruz, Ilocos. Pablawan kay Mutasinyan, Rondelia Grove. Askarapagaya, Maliandro, Culas Banwa, Cariño Dimas, Willie Martin, Vergara Ginatang, Rigue Bakdayan, ni Barangay Kalumsing, San Emilio, Ilocos. Kastamo tinakablawan tayo ni Barangay Captain Vilencio Banwa, Barangay Kagawad, Arcadio Gomalio, ex-Captain Roberto Balbin, ni Barangay Sibsibbo, San Emilio, Ilocos. Tuwing umunada na yung intay basa ana paulwan nagsubli ka or orayin ka. Itikaltang tirabi umasibay nilagip sa sikat malagip ko amurmuray panakairidap. Ladawam ti agparang kanyak, amay paludep. Sa sikab biyag ko, nainay dardarep-dep. No kumadag iti darikbat, may gawid ko. Tapno talayilom, sumangbay ka timatang ko. Akas Diyosa, adyak kayat suminak ka mayadayo. Ipanagmaymay sa minuyungan ti kinapudno. Ipanunot ko di makaid na kapuamin kinka. Iti panangalingag nabayagan na sapsapulin ka, namawan ka, mabiru ka, amaya sidag tuwidin na. Araraw kinunoy ko, na ipakuyog amin kinka. Tiyak matukod, at panunutan naging gana ita. Yangaw ni gasat, tanubok tayan na yata. Sakilat yadayon, siyak mawatan nagapuna. Yusyak tinagbidot, himno nakabasol kinka. Rin tiyadayon, panagpukaw mo timatang ko. Anang ibati ti sugat, kaunggan barukong ko. Yagsarday alidang, sa ibok kumukok kalimdo. Sagsagabaag, agar-arimayang, apanaglulwa ti jak amo. Lupay nakana, agusugat, pusok kanay dasay. Iti kawan mo, minuyungan tayan na yata. Ano sa katapayan, dagito'y agarubos sa lulwa. Kit sa pulik ti saludsod,
asungbat ti kalak-amak kinka. Yak tuwag sarday, amor uray ti linna. Iti daytoy panangidardarirag ko, sapsapulin ka. Ararag ko, sa bali agundaway kitag subli ka. Amang punas dagitoy, manakana ka panaglulwa. Nupay ng laylayon, nayat nin taklin ko. Itinanglangag nagmanto alubong ko. Kasikatin nyari ko at ang atang tilangit ko. Isyak tidaga amang tapaya kinkaw diag ko. Suday ka ti Dani wana paulwan, agsubli ka or orayin ka. Kita trimot nga rod ti may sa sunata, amay pakuyog ti Dani.
maragsakan na datoy tatayon, makakadwak dagito yung tutubo na datoy tata. So, doon nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat, I think there are 95 grantees. Isu dati makaalati 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days lang ang trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program. dapat sa 47 minutos kasangwanan ti oras nga alas 7. Ito na ni Yomi
Naimbag malum tatang watching from Makati City. Namun Alfonso Rayray. Good evening, Idol Lito. Great Commander Abigail, Eliza Brenya, Relia Castamo, Tinrobi Kala, Itasinait, Barangay Duyayat, Nagkapo kinto'y pagayam mo, Titangatang Al Rayray, Manuibas Santa. Kablawan ng Ruda Pagayam, Ilina Kodjamat, Piligalot Corazon Calibuso, Disi Calibuso, Manalin Calibuso, Caroline Kodjamat, Ros Kodjamat, Robin Kodjamat, Barangay, Alangigan Sikin, Candon City. Astamut Pagayam, J. Carpina, Joy Baturi Carpina, Gloria Carpina ni Jamie Carpina, ni Barangay Akid, Narbacan Nilukuto. Kablawan tayo mo ni Norme Batingan, Dimian Batingan, Rio Batingan, Christine Lia Batingan, Kene Howard Batingan, ni Barangay de Guzman, Mabini Pangasinan. Astamo ni Maricar Garcia, Patrick Garcia ni John Garcia, Carmelita Garcia ti Barangay Paratungtrig, Bangar, La Union. Kablawan tayo mo ni Roelio Ortiz, Ronaldin Ortiz, Donalyn Ortiz, Rona May Ortiz, Dorocho Ortiz, Legurdaña Ortiz, ti Barangay Nagsabaran, Choran, Balawan, La Union. Hasta kay Roslyn Yanga, Rizal Ramos, si Sita Gaja Valdez, si May Ramos, Yolanda Rosario, si Barangay Patpata, si Andon City. Hasta mo ng Barangay Kagawad, Alberto Gamis, Barangay Kagawad, Jokar Parillo, Barangay Secretary, Nelson Manalo, hasta mo tinagiti Barangay Tanod, MBHW, BNS, si Barangay Villarica, Candon City. Ikatingaro tidani yung hindi basa, Ana Paulwan si Katilubong ko. Nagapo kini sino mo. Niluknoy ko kinka na mitwin na lubong ko. Di palasyo kumakansyon na barukong ko. Di Malakanyang tuyapadipin kinka apuso. Di Pagarianta o prinsesa ti amin na kanito. Malaglagip ko, kamit manghil at timot mo. Isama mong nayat, anapnuan tilaylo. Aparang duayang kanyak, itin na pudno. Itimay sangal daw, napno tiragsak ko. Pamilin mo kanyak, salwada kubiyag ko. Kasi ti sunata, na sinawa panagayat ko. Kasi ti kinabalito, dagiti ka nito. Adanggayan ta, sa nga tao a sakripisyo. Sikat ti lubong ko, anapaypayso. Asagot kanyak ti Diyos Apo. Agdinigos ta, yagragsak apamatik ko. Gaw atin talata, dagiti bitwin ti langit ko.
Daita ti Dani wana Paulwan, sikat ti lubong ko. Itagtuimot nga rod ti Maysa sunata, ang may pakuyog ti Dani. Kanasamit nga isem mo, isuti bagnos ko. Napwan ragsak, daytoy riknak, kaadam to'y danak. Ginto ko man amarsak, nasudi nga ayak. Sinangatan ngagpapan tong palbiag. Di mauma dagitoy matak amang buybuyan. Takin na taer nga awanen iti umaspi. Jak ama uma amang nanam sam iti agit mo. Sapsapulek tanairot narakop ko. Sikat ilubong ko, wow, pupun biag ko. Sikat iliw-liwa, nuwag liday, daytoy riknak. Day tatimek mo, wow, sanat ato'y puso. Day taayat mo, ket kasupon, to'y anges ko. Wow, nudum tengton, napanubok, jak ipalubos. Amarsaak, to'y ayan-ayat, wen isapatak. Kaminsika, awan sa baling nga ang tagikwan. Daytoy pusok, to'y nakempo, kukwamida. Sikat ilubong ko, wow, puun biag ko. Sikat iliw-liwa, nuwag liday, daytoy riknak. Day tatimek mo, wow, sanat ato'y puso. Day taayat mo, ket kaso
kaadam tuy dena dinto kuman amal sa nasudi nga ayan sinangatan ngagpapan tong palbiag Ti panang irogi kada gitoy nga produkto ket gapo iti tagtaga inop nga nakita dagiti nangaramat nga saan nga amo nga bababae kas kada lalaki ket ginaramid ko dagitoy gapo ta kahit nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na. Nagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang amo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan. Ada ti kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na. No dagito ket tapno saan nga mapukaw no ada dagiti mayat nga mangsuro umay dalata ket may suro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid dapay dagiti daduma nga produkto kas kumaka dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya ang kwakas kasigudan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagiti makikita ditoy dragon kaskada bilit mabalin mo dagitoy belt bags dagitoy backpacks kaskada dumapay nga makunang pasit dagiti laga oray anya nga disenyo kabailan dagitoy nga pataudin. Ay katuon na po no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awison tayo numutibiyang ta danunan dagitoy no ada kasapulan. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm stoked. Kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, manami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits. Sundin! Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits, go na go. Move more. Eat right. Be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas. Pagkasat kayo, ang kailangan ng pagpagang dito sa Segundo Distrito, at least haniti nga babayan na po dagiti ay managaya tunay nga leaders na dito yung kanunan kita Deputy Speaker Christine na po Mayor Eric Singson kaya dito na dumaduma pa na leaders na dito sa Segundo Distrito. Inaalat ko for TESDA for 2023 ko 5 million.
And dagiti na duma-duma nga training na gabutes na production of organic fertilizer, production of organic concoction, carpentry, masonry, welding, electrical installation and maintenance, tile setting. Dapat 2 minutos, kasangwanan ti oras nga alas 7. Kablawan sa Ruda Pagayam, Albert Katsu Almasan, ni Pilar Abra, ni Raymond Cadosio Tambulugan, Narbacan ni Locutoran, ni Eric Paulo Tipawa, Bigan City kin Lister, ni Laplapaw Villa Bisosa Abra. Hasta mo tinakablawan tayo ni Janus Caro Orpilla, Janice Orpilla, Dante Orpilla, ni Santo Gabayan in Family, Danaya Gabayan, ni Barangay Salvador Sikin, Andon City. Kablawan tayo mo da Mr. and Mrs. Arnel Quaresma in Family, Mr. and Miss Maribel Serrano in Family, Mr. and Miss Gerald Quaresma in Family, Mr. and Miss Alan Limon in Family, and Mr. and Mrs. Alexander Limon Sr. in Family, Hasta kin George Jojo Toledo in Family, kin Punong Barangay, Irenyo Calip in Family, kin amin na Barangay Officer, Olo Norte, Santiago, Ilocosor. Kablaw dahil itong nagkapo, in Barangay Kagawan, Wawi Limon, Olo Norte, Santiago, Ilocosor. Kablawan tayo mo ti Badwa Family, tin Garcia Family, ti Lumaba, Kinapapaya, Villavisosa, Abra. Kablaw dahil itong Manipod, ti Pamintong Family, ti Barangay, Namatikan, Santa Lucia, Ilocosor. Kablawan tayo mo yung Barangay Kagawad, Mario Barit, Barangay Tresurera, Angelina Abanto, Barangay Secretary, Reste Guerrero, Barangay Captain, Ricardo Bielog, Barangay Nagribkan, Santa Lucia, Ilocosor. Tamutin Kinamor Salibo, Lorenzo Lawage, Moljita Lawage, Roni Alcantara, di Barangay Barakbak, Galimuyo, Ilocosor. Tamutin Jubilito Bustamante, Morenico Bustamante, Prudencio Bustamante, di Barangay Patpata, Balawan, La Union. Kablawan tayo mo da Ariel Lopre, Maricel Lopre, Yolanda Lopre, Noel Lopre, Manilin Ison, Ledek Ison, Lea Ison, and Daniel Orbos, di Barangay Katuray, Ulinaw, Pangasinan. Hasta mo itong ginaapil Gabislan, Nandaya, Abilina Dacomos, Magday, and RG Abilan, di Barangay Bitong, Galimuyod, Ilocosor. Kablawan tayo mo ni April Abilio, Milio Abilio, Rodrigo Abilio, Milanyo Rubang, Ilse Rubang, di Barangay Amgid, Candon City, Astao kin Rolly Gabaldon, Minaminandaya, di Barangay Baringkukurong, Suyo, Ilocosor, Ken Richard Chan, Dorsadan, Suyo, Ilocosor. Hasta Kablawan tayo ni Barangay Captain Pedro Oban, Barangay Kagawad Alfredo Baclayen, Doris Ramirez, di Barangay Mabilig Sigay, Ilocosor. Hasta Melanie Kabanban Marsan, Melvin Ganadin, di Barangay Tangki San Fernando City, La Union.
Kablawan tayo pa ni Barangay Captain Joselito Magpali, Ricardo Sibayam, Frankie Almirol, Chopilo Baguyo, Narciso Abata, Mr. Mael, Johnny Picua, ni Bangar Rispan, Radio Group Bangar La Union. Tapay kablawan tayo mat ni Jason Libayne, Marilyn Ventura, ti Barangay Magallanes, Luna, La Union, Ken Henry Tangalin, ti Barangay Ortiz, Nagilian, La Union. Kablawan tayo mat ni Henry Navarrete, Miriam Navarrete, Jonathan Navarrete, Dinalin Navarrete, Ladia Mures, Gerardo Canton, Maria Canton, Lorenzo Canton, Landino Abungan, and Marisa Abungan, ti Barangay Ulayo, Bani, Pangasinan. Astaw kin Cesar Balios and family, Vivencio Inigo Senior and family, Ryan Balios and family, Talangigan Sikin, Candon City. Kablawan tayo mo ni Bobby Gorospe, ni Larry Ababa ti Barangay, Pidpid Santa Cruz, Ilocos, ni Bernardita Libaton, ni Barangay Bugnay, Candon City, ni Janice Mila Chica, ni Pantar Villa Hermosa, Santa Cruz, Ilocos. At tamot kin Jobeling Gawat Salon, Adelina Bugasto, ni Barangay Darapilap, Candon City, Edwin Asuren Desquera, Bangad Abra, Intis Mina, Tigabgaburaw, Burgos, Ilocos. Kita tingarod ti pamalagip Manipod Master Control. Po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson, kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're sa wala po. Tanga bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars, so yearly year in year out malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship, ko they're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the Tulong Dunong, to be part of Tulong Dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti lima Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay bayan. Amuan ti lugar apagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan apakadanunan daytoy.
Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng tilayos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, iti igid ti baybay kalpasan ti genggened. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan tinagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen Dan sa 10 minutos, alpasan ti oras nga alas 7. Dagiti interesado mairuar ti installment na motorsiklo at tuyin ti Royce Group Dom Philip Marketing Corporation. Manipod Kandum Branch Narbacan Bantay, Santo Domingo, Ilocosor, Ken Abra. Ken ti amin na sangana, Manipod Region 1, Ningana, Region 5. Ijaya na kada kayo tinaparta ka proseso, Kendi kalidad branded na motorsiklo, Honda, Yamaha, Ken, Suzuki. Anya pa'y tururay niyo gagayar. Umay kayo nag-apply, tulungan kayo ang makailuwarte kapap ni kanyo ang motorsiklo. Dagiti mo tawan ang plano, mangiluwarte motor na, ng plata mamuyo kayat na tagkamotoran, kuyogin nyo lang umay to opisina, ni Royce Group Dom Philip Marketing Corporation, Taglatya gururaya 1,000 pesos. Agon gunati tunggal at dama kuyog na customer. Nagdati sa Lutudyo tumawag. Sila ito yung cellphone number 0927-6952-099. Ino kumuntak ti Bia Messenger dito Alcantara. Mabalin mo ito, bumisita kayo. Kadagiti na Dakama ta branch office ni Royce Group Dom Philip Marketing Corporation, ang masarakan ti Barangay San Juan National Highway, Candon City. Amyanan Tilanbang, sa Pulin Tinagan Lito Alcantara, Sales Manager, Pinoy Bagayo ng Ugyo ti Radyo Tiradpas, para kiti madanunan nyo kakapintas, ken naisim mababalasaw, sa opisina ti Royce Group Dom Philip Marketing Corporation, tapnoy sige na maala yung mutlang ti 1,000 pesos no makaiwarte motorsiklo tape customer. Free helmet, lifetime free service, 3 years LTO registration, safety requirements, to valid ID ken may salar komikar. Don Philip Marketing Tagur Uray kada kayo. Dagiti-mot nakabaylon ti motorsiklo da kaya lanin na original luar CR ti motoryo sa opisina ti Dom Philip Marketing Corporation, Candon Branch, Candon City. Kasta mo taglisan pa yan nakahala ti plaka ti motorsiklo da manipod tawon 2017 nagpababa 2014 kaya lanin mo ni claim sa jay opisina LT Restrict Candon City. Tugot yung lang nagitay Xerox copy, original ORCR, Timotorio, Agraman, Valid ID.
Ikablawan tayo Ruda Pagayam, Josie Valdez, Ligaya Balvin, Claudine Barruga ni Miriam Corbeto, Shanshan Sumakiam ni Danny Del Rosario, ni John Balucanag, si Claudine Nestor Ken Barangay Bidbiday Galimuyod, Ilocos. Astaw ti retired Master Sergeant Arthur Passion, Cora Passion, Kate Passion ni Sisalen, Barangay Captain Mr. Mrs. Rodin Mamaklay ti Barangay San Roque, Santiago, Ilocos. Astaw ti Bet Alcantara Domino, Risa Cortez, Prodelisa Reyes, Beatriz Basilan, Milido Dapiawen, Larita Domingo, Tisicho, Balansay sa Kabugaw, sa Suyo, Ilocos. Pablawan tayo mo ni Willie Romero, Naglawan, Santo Domingo, Ilocos. Mr. and Mrs. Pereira Predelina Domingo in family, Mr. and Mrs. Benjamin Brenda Rantin family, and Mr. and Mrs. Ilumaritis Domingo in family, in Barangay Nalbo, Santa Maria, Ilocos. Hasta mo itong Ben de la Cruz, Belinda de la Cruz, Jason de la Cruz, Benito Ruiz de Barangay, Philippine Santa Cruz, Ilocos. Ablawan tayo mo ni Rene Bernal, Cesar Bernal, Chris Bernal, de Barangay Lasod, Santa Cruz, Ilocos. Kita tingin tidani yung intay basa na nagkapo kay Esmeralda Banja ti 392 Kabarwan, San Fernando City, La Union. Idani yung na Paulwan, si Kati Barong Agsapa. Jak madangan na balabalaan, timpalakam mo tirik na kinakam, kilat kanyak tingkapan ng iwaksi, kitnaidasaya kiti saklot tirabi. Sinalungasing mo dahil di akarin, naglumun ka kaspalso abitun, anyat tanda timbatim kanyak, gumuteb-guteb apait titibiyag. Nagayayamam lang dahil to'y puso, alintatawm kanyak ka nagwapo, nagbalikas iti lobong nilimdo, itsyakon inka inkolbo. Inyawat kukin ka, nadarisay ngayat, nagbuligan ta pinutar, kansyon niragsak, obbaw gayam, amin na parparmatam, naidasayak itiyuying ni sanang. Imanukuta kidisikat nagpakada, ta kinunam masapulem masakbayan ta, apay nagpukaw ka, akaslinaw iti agsapa. Ladawam sursurat mo, nakidan pinuram, tapnulwak din nagarimayang, itanadan sa baling agkot, tiagsapa tibiyag ko, baro anadungo. Sulay ta tidani wana Paulwan, Kati Barong Agsapa, naggapo kin Esmeralda Albanja, 392 Kabarwan,
San Fernando City, La Union. Itad tingarod ti may sa sunata ang may pakuyog ti daniw na. Ay ayaten ka iti agnanayo sikat iragragsak liwliwaday to'y puso kenrik na amwem kumabiyag ko ikarik di kanto ikulbo sikati bagnos ken ti amin ko patpat ken kabiyag ko nyano mapukaw kato'y biyag ko awan serserbit lubong ko sino pa'y tiragsak ken kamang ko sino ti mangep ili ko sikat igapuna nuwapay akas tuyaken ka usok agkunkuna agnanayon pateg mo tuyrik na wen laglagi pen siksikan tulae kanto pulos pagladingiten si kalat ay ayaten nyano mapukaw kato'y biyag ko awan serserbit lubong ko sino pa'y tiragsak ken kamang ko sino ti mangep ili ko ragsak liliwaday to'y puso kenrik na ben laglagi ben siksikan tulaen di kanto pulos pagladingiten si kalat ay ayaten di kanto pulos pagladingiten si kalat ay ayaten si kalat ay ayaten. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising agla ko tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, puso ken Jeep agla ko na pay ti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyes ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0069.
0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, Kukwa Kanimat Matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Sharon Milaunay, Ma'am Christine, iti initiative mo nga nangiganuat dito itupad program para iti umili, para kadag iti umili dito sa Salcedo. Basta kanya yung tagkaapok at for calamity victims recently at the earthquake ng typhoon na in my three distrito tayo ko nagalugan ng ganyan si Balbalayda, di naduman sa akin pa masapol daw umalis ni Balbalayda. So, iimbilin ko na tupad na ma-distribute takto para dito kalaki victims. So, Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Nagado nga kakao, fruits. Ngam maperper dita awa mo tagaramid. Ito tanti naramid ko, nagpaaramid at sa dambak ko ito hindi nga gararamid nga may isa. Una na nagyay tablayan. Habang nagpaparamid at adalit mo at yay, pampamayan na. Ay, awanti, dati ko pa organic sir, awanti na ilalo na no preservatives added ko na yay. How to cook kadalo yay. Pagmaride, pagbalinam nga chocolate. Maminsan lang sarwap ko ma. 9 kilos. And then, they gave 9 kilos, 4 days. Less than 200 rules.
Nututubo maka ison ati katulungat ti unig ti pamilya ko makatulong dito bing para kanyak sir napinta sa launay. Sa nalagaan mo, ngamin ta kayang-kaya mo ito so kumakunak kita siya eh. Dati tableya. Dan 28 minutos, kalpasan ti oras ng alas 7. Kablawan sa ngaruda pagayag, Cesar Gakutan, Julita Gakutan, ng Gakutan family, ti Barangay San Nicolas, Candon City. Astamutin Matiri sa Gaboy, Dan Albert Angad, Lucila Elgamo ni Usang Reclusado, ti Barangay Rubio Galimuyo de Luzon. Astamutin Joper Bilaso, Jeffrey Dangkikan ti Barangay Babayuan, Santa Cruz de Luzon. Kablawan tayo mo na pagayang Mr. Miss Abraham Mabalos and family, Mr. Miss Rodrigo Mariano and family, Mr. Mrs. Sereno Antolin and family, Mr. Mrs. Abraham Mabalos Jr. and family, Mrs. Edna Escobar and family, Ken, Mr. Gregorio Abalos and family ti Barangay Sabangan, Pingan, Burgos, Ilocos. Astamutin Grapagayam, ang Elisabon Selection and family, ti Kabarwan San Emilio, Ilocos, ni Marie Valdez ti Patak, Burgos, Ilocos, ni Hanky Malano ti Bangar, La Union, Delia Dagno ti Kasilagan, Banayuyo, Ilocos, Pinsali Kodyamat, ti Santa Cruz, Ilocos. Kablawan tayo mo ni Leni Ramirez, ni Madarang Salcido, Ilocos, ni Rina Marca, ti Marin Salcido, Ilocos, Marcial Bravo, ti Santiburcio Salcido, Ilocos. Astamutin ka Mr. and Mrs. Di Armayla Garnasi Gawat, in family ti Katirman, Candon City, Mr. and Mrs. Joffrey Lisa Gambito, in family, Arling Galon in family, si Barangay Baigdayak, Candon City. Ablawan tayo mo ni Mercy Gabor, Ira Crisanto, Erickson Keynes, Manuela Keynes, si Barangay San Nicolas, Candon City. Ablawan tayo mo ni Florante Gramay, Santo Tomas, Candon City, Lilea Gawat, Isil Gawat, Lawrence Gawat, Barangay Atirman, Candon City, Kenya Brenda Lopez Ariola, Barangay Barakbak, Sagudin, Ilocos. Kumusta papagayam? Bayakabak nan, kasaknur sa lugaryo. Hasta mo tinakablawan tayo na Mr. Mrs. Danilo Lose Galleso and family, Mr. Mrs. Dennis Wilma Alcaide and family, Mr. Miss Raymond Doliente and family, Domingo Alcantara Jr. and family, Meliniego and family, Jotilo Balvin and family, Berelio Balvin, Lito Balvin, Dennis Aguilar Benedicto Kodjamat Jr. and family, Rubin Kodjamat and family, Kalangigan Sikin, Candon City. Naglawan tayo mo ni Susan Galutan, ng Barangay Bagani, Campo, Candon City, Nina Jose, Katirman, Candon City, Eric Saldua, ng Barangay Camaraw, Narbacan, Ilocos, ng Larry Akisay, ng Barangay Ambulugan, Narbacan, Ilocos. Hasta mo ng Victor Abaya, ng Barangay Kamanggan, Santa Cruz, Ilocos. Dayan Cortado, Tikalawan, Candon City, Ria
Apalya, Ilobong, Santa Lucia, Ilocos. Mablawan tayo mo na Mr. and Mrs. Benny Violeta Alcantara and family, si Ansar San Esteban, Ilocos. Hello, kumusta? Benny Alcantara, dapat na nalaingan palaing ka nga nasayaan. Hasta Kinjenalin Mina, si Barangay Kapaburaw, Burgos, Ilocos. Kablawan tayo mo ni Dennis Madriaga, si Bangga Dabra, Agosto Miko Alurina, si Suyo, Ilocos, si Angel Arcena, Tabor, Narbacan, Ilocos. Hasta mutin Karapagayam, Fatima Valdez, Edwin Valdez, Merly Valdez, Roel Kamat, Ricardo Sabado, Tico Ruiz, Santol La Union. Naglawan tayo mo ni Sara Atubia, Charlotte Aglusolos, Lever Kodjamat in Family, si Makawayan, Burgos, Ilocos. Hasta mutin Darwin Pantalion, Alexander Pantalion, Tigapang Pilar Abra, Ligato Reyes, Tutukipa, Luba Abra, and Madeline Monses, Tamak Villavisosa Abra. Lawan tayo mo ni Melchor Doña, Paulino Doña, Irene Doña, Joseph Bureta, de Barangay Boter Santa Maria, Ilocos. Hasta Kinebe Nicanor, Eduardo Nicanor, si Patar Agno Pangasinan, si Lailani Rivera, si Barangay Barlo Millsite, Mabini Pangasinan. Hasta kin Mr. and Mrs. Frederick Marcel Combas and family, Fidemar Combas, Presel Beleno Combas, Candida Combas, si Barangay Gayaman Loba Abra. Ikatingaro ti Pamalagay Manipod Master Control. Sama-sama, kapit-bisig, at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang iisang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho at hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas.
dapat sa pulgit siyam minutos, kasangwanan ti oras ng alas 8. Ikablawan tayo roda pagayam, Terry Alcantara in family, Marilyn Pesarque in family, Miguel Alcantara in family, Los Alcantara in family, Ismael Gabo in family, Mr. and Miss Robin Norma Valdez in family, di Barangay Waigdaya, Andon City. Astam kil Albert Trapada, offering rekepo Mr. and Mrs. Golden Organaban in family, di Barangay Patpata City in Andon City. Paglawan tayo mga ni Lorna Bumaksa, si Poblacion Villavisosa Abra, si Carmila Bilandres de Piligan Abra, Ana Asuncion de Bangan Abra, Lorena Divina de Balasiwan, Santa Maria Ilocosauron, Kin Miriam Braceros, Ipakang Santa Maria Ilocosauron. Paglawan tayo mga ni Arnel Garcia, Joby Garcia, Ira Garcia, Sabuanan, Santa Lucia, Ilocosauron, Asamut in Wilson, Calindas, Ma Pilipinas, Liga Gallardo, Crisanta, Villacarta, Mili Gambon, Mr. and Mrs. Nanding Pili, Galo, Tin Family, di Barangay Bagani, Gaboran, Andon City. Maglawan tayo mga ni Lorde Poselero, Marlita Gamata, ti Barangay Lintik, Banayuyo, Ilocosauron, ni Robert Badilla, Randy Bardilla, ti Barangay Legazpi, Galimuyo, Ilocosauron. Astaw kin Elvis Olanyo, Joy Olanyo, ti San Pedro, Candon City, Glory Bayong Ibia, ti Santa Maria, Ilocosauron, Mancil Sevillano, sa Katina, ti Namurwangan, Abugaw, Ilocosauron. Astamo ting Lito Toralba in family, Leo Toralba in family, di Barangay Kalumbaya, Galimuyo, Ilocosauron, Divina Rosendo in family, di Barangay Kalimugtong, Galimuyo, Ilocosauron. Kablawan tayo mga ni Perlita, Mika Ironilla, Irita Manzano ti Barangay Kaliwakeo, Salcido, Ilocosauron. Astamo ti Nana Kasim, ti Butobot, Balawan, La Union, Salibaging ti Talimpugo, Balawan, La Union, Marta Sabado, Sandra Antonio Cruz, Ginaburan, Balawan, La Union. Astamo ti Warlita Pascua Cortes, di Kalangkwasan, Salcido, Ilocosauron, John Rogodo, di Bugbuga, Santa Cruz, Ilocosauron, and Marisa Robia, di Calitong, Burgos, Ilocosauron. Maglawan tayo pa ni Nestor Sumawe, Lucy Galindo, Edwin Tolentino, di Dinaratan, Salcido, Ilocosauron, Daniel Abalos, Orlando Abalos, Rinaldo Villaros, Lorenzo Sibain, Ilangkwa, San Emilio, Ilocosauron, Kirby Villaros, Matubi, San Emilio, Ilocosauron, Astang, Tinrita Puro, Tigabugaw, Ilocosauron, Mindel Urita, Timagsingal, Ilocosauron, Edgar Marquez, Timukay Abraham, Abi Kitasol, Joshua Kitasol, Tikawayan, Ilocosauron. Kitating Rudon, Timaudi, Asunata, na may ruknoy kada kay amin apada-pada. Bagtayat mo, inak inkulbo, unak man lang na siya, din ka ay ayatin. Gaya madamit sa bali apat-patke,
dapat sa 12 minutos. Kasangwanan ti oras nga alas 8, hintay panagpakada. Ikablawan tayo roda pagayam, Vilma Sullivan and family, John Sullivan and family, Barangay, Mapilig, Sigay, Ilocos. Hasta mutin ka na Mr. and Mrs. Pablo Sali Bautista and family, Lipe Bautista and family, Barangay, Barrientos, Luna, La Union. Hasta mutin ka Renato Tengorden, Brenda Taborsel and Rivera, Ortiga, Baknutan, La Union. Ablawan tayo mo ni Duna Abungan, Lise Mayorbos, Jamaica Maymay Rosel Largo, Asli Tumbaga, Marcel Labungan, de Barangay, Ulayo, Bani, Pangasinan, and Merlin Noma and family, di Samang Norte, Bolinaw, Pangasinan. Tamutin Grapagayam, Artemio Cabangcala, Irenio Cabangcala, Hilario Cabangcala, Tito Barcheta, Constantino Dolormente, Barangay Banucal, Liglida, Ilocos, Angel Racoya, Tilantag, Santa Cruz, Ilocos, Anis Obrero, Titalab, Banta, Ilocos, Menda Ontar, Ilse Ontar, Tariwas, Bani, Pangasinan, Hastang Tinanita Labayo, Ginwandas, Monsing Arciaga, Ibigbiga, Sudipan, La Union. Hastamutin kada Mr. and Mrs. Roy Judelin Romero, Joana Romero, Jao Romero, Sexto General Marcanday, Rubio Galimuyod, Ilocos. Dagita interesado mayroon installment ng motorsiklo at tuyan ti Royce Grove Dom Philip Marketing Corporation, Manipod Kandum Branch, Narbacan Bantay, Santo Domingo, Ilocos, Ken Abra. Ken ti amin na sangana, Manipod Region 1, Inganat Region 5. Idjaya na kayo tinaparta ka proseso, hindi kalidad branded ang motorsiklo, Honda, Yamaha, Ken, Suzuki. Anya pa ito, ruray nyo gagayam. May kayong nag-apply, tulungan kayo. Amo kayo luwarte kapkap ni kanyo ang motorsiklo. Dagiti mo tawan ang plano, mga luwarte motor na. Nagdata mamuyo kayat na. Yak ka motor ko yugin nyo lang. Mga may ito opisina ti Royce Grove, Dom Philip Marketing Corporation. Nagdati agur uray, 1,000 pesos agon ko na. Itong galada makuyog na customer. No dati sa Lutsudio tumawag, ito yung cellphone number 0927-6952-099. Mino kumuntak ti Via Messenger, dito Alcantara. Nabalin mo ito, bumisita kayo. Karagiti na Dakama ta branch office, ti Royce Grove Dom Philip Marketing Corporation, ang Masarakan ti Barangay San Juan, National Highway, Andon City, Amyanan, Tilanbang. Sa polin nyo, Tinagan, Lito, Alcantara, Sales Manager, Binoy Bagayo, Nangagyo, Tiradyo, Tiradpag. Karagiti madanunan nyo kakapintas, tinaisim mababalasang sa opisina, Tinong Philip Marketing Corporation, Tapmin, Sigida, Maala, Yumutlan, di 1,000 pesos, no makailuwar ti customer, di motorsiklo na. Free helmet, lifetime free service, free LTO registration, kit requirements to valid ID, and my salang komika. Don Philip Marketing Tagur Uray, kada kayo. Dagiti mo't nakabayadon ti motorsiklo na kaya lanin na kiti original ORCR, ti motoryo ti opisina, Dom Philip Marketing Corporation, Candon Branch, Candon City. Hasta mo talaga di saan pa'y nakahala. Iti plaka ti motorsiklo na manipod taon 2017 nagpababa 2014 in kaya lanan mo ni-claim sa dyan opisina ti LTO District, Candon City. So, kut yung lagi tayo. Xerox copy to original ORCR, ti motoryo, agraman valid ID.
Alawin papagayam nila. Magsipod tunaybos manin ti oras ti dayto ya programa sa umibingayo kinandani tilwanja kitinton manon malum na bigat padaanan yung tumanin ti sasangbay sa madaydayaw wapagtengan nyo. Alawin papagayam nila. Ibatimin tinaimbag nga oras ken rabiyo amin na pada-pada. Itinagan ti Master Control na Angel Will Laranang kastamutin ti TV sa ITPN Channel 13 ni Ma'am Alpha Jean Rafael. Kento'y pagayam niyo, Manong Lito Alcantara. Ito'y I love you. Bye-bye.